Hai semuanya, aku habis keramas. Aku mau keringin pakai Break Glam Hair 100. Aku pakai timer ya, jadi kalian tahu berapa lama aku hide dryer. Hide dryernya lucu banget ya, mengeringkan rambut dengan lembut dan cepat. Jangan lupa merawat rambut selalu ya. Wah, rambutku kering kurang dalam 5 menit loh auntie uncle. Jangan lupa beli Break Glam Hair 100 ya, samaan dengan aku.